Mwtai Bai boro sabo sabo kaija tono no Mwtai Bai kuno munchu to kaija mano haja Mwtai no kaisa bukhabai hamjage mani ti mano se abo to saimia bo tangi mohade ba kaija gono phek khalai kya Basa ha basa khamna yang dong me ni sa tam tong mobile na ye divine flame auto tam buji mobile divine flame na naimang atma shakti param shakti ha positive shakti mobile na naimang tam sadi jadi tam positive shakti dia na so goi sajago niyam sajago niyam saime na bagi niyam saimana bagi ang mobile sas khai risa ai sas khai ji ang ba manu saimia divine flame phla ang saimia Mwtai mana ra mobile nai ba baba sai jang abuni risa stang ni baba le saba ba nan baba Mahadev ni baba Mahadev bo jagani sade Serang siwini saiman jangan ke nentang kajak phayang bai basa khortan bumang kha tangera pha ko bumphai abo nung segang no nung bathang ma khablasa tam ode semano nung serai ngan segan nung thangmeda ani songsana nung nosta khain phaira daw sere ba khortam sere tapepe hai boni songsa nosto ble nin batamba nung ba khana bosa sun phano phatra bazar ko nokhor mano sere rokta khaiman basa to nung bwsai nung da bwsai kon bihik basa to nokhor hini saya nung da bwsai ang Thang Phuru ani Mwtai Mahadev Phuru ang Phuru sida asu kotomasi hai pora kotoma yakung bupar jagari phayu yakung tolawo bro sarkar banota bano ban kolok noktalani abo sarkar ban real no ke abo ang jokhon te khosa kangkano ani totoro jara tui Phuru kakmu khosa lai mani ta gana jabra babai kene ke Phuru mangkha ang hakati phayu hakati hai asing khnan tong asing khnan tong Phuru asu kotoma yakung khidar thangu nang Phuru ekdom kelui thangka sorry ani Mwtai phai Mwtai chopar sorno bo Mwtai an bore Mwtai kaje khne an bore baisang matongya bosa botui khibi thangka an bore bo Mwtai abo phailan boskang norok jotno nubai khna social media ma ke viral ngai tongmani kaise family wa khaksama kari ngai chirak birak ngai tongmani bihik bwsai kaglai tongmani norok jotno nubai khna Mwtai Mano hinwi Mahadev Bai kaijak lai bwsai no yakare thangmani tai khoroksa borok majra belai tongmani bin bagi bo haina saw bin bagi bo haina saw ngai tongmani pike abrni buphayung bobo Ahh Romna Thang Phuru kaisa Mwtai manmani norok asala tam hinik sawi khnarika norok nai di babu bai kini Ahh Romna Thang Phuru ani Mwtai Mahadev Phuru ang Phuru sida asu kotomasi hai pora kotoma yakung bupar jagari phayu yakung tolawo bro sarkar banota bano ban kolok noktalani abo sarkar ban real no ke abo ang jokhon te khosa kangkano ani totoro jara tui Phuru kakmu khosa lai mani ta gana jabra babai kene ke Phuru mangkha ang hakati phayu hakati hai asing khnan tong Phuru asu kotoma yakung khidar thangu nang Phuru ekdom kelui thangka sorry ani ke jokhon te sakang kan Mwtai abo nung bahke Mwtai hinsinika mane anu sakpang no bo mane nogo himchidi ba mane angkus pan siado siwo babu no anu logi an baba an khia tuniri di asuk simi ang kok saka nga babu nung thani hini ka bo anu Mwtai man ang joko ta ka asuk kono ang tei bisa asuk jor tei ke ang himi phayu hingke osla Mwtai manani full video ang o jaga review manlia tamni hingke video belegre logoi thangnai tumuno norok nanya musungke ang description link review dinai norok thangai nai mano jorana news YouTube channel